mama we, yo mama we. Yo. Subira ngaho. Je nibiki mbone. Nibiki none we ubonye. Ivyo nari ndiko mbona ngaho ari kure. Grafrere twubahane. Mwijoro twari intete z'ibigori ku bitoke. Ivyo byakoroze mu nda. Nivyo byagukorotse. Abantu bariye rero baca bagira ingorane. Niko twari bitagira amamesa. Aho we nta kintu cyaka kumpisha. Umbiriza. Icara banza wicare ngaha. Banza wicare ngaha. Oh no. Oya. Icara ngaha yumbimbire neza. Nta kimwe. Uti rero nibiharage byatumye ugire bijya bintu ngaho. None tworari ibiharage bitagira amamesa atamunyu hamwe nkareka kugwara inzoga. Uraza uyarwara guhenda. Uyu mukobwa ari abahungu baza ngaha ni babiri. Ari manyoa n'umwe cabiri. Ivyo reka aravuga arakubesheye. Grand frère, urazi ko ndakuba je nakuranye indero nta muhungu n'umwe nzi jewe kuvugisha. Nta n'umwe je ari giraza kundabanga kariko karambesha. Grand frère, ogiye gukazi. Bazumwe mu gitondo uwundi saa sita. Ari karambeshera n'ukuri je ntaco niyagiza na kimwe. Nta na kimwe je ari karambesha. Barakwe ndakwere. Barambeshera n'ukuri. Ntubyemera. Je ngira ndakwice. Ngira ndakwice utabyemera. Jesus babiri Lord. Abahungu babiri bakumabaza bane. Nene wo. Kwa gatanu wiyondwi habaye ikirere. Umweje mu gatondo. Undaza ku mugoroba. Barakurakuranwa rero. Bameje ngo bafise amafaranga rero umwe nasubiye kubona. Brother narwo nabikubwira harira. Ubu nabona byivuga. Ngiriza. Ubwo bungu bwose uraza aho buba. Ndaza baba mugondake. Bavuze ko ari manyo wa nacabi. Tugehere kwa manyo wango tugende. Ochi tugende cyangwa tupfire ha. Nyaruka ni. Nyaruka tugende. Umuryango wacu bona tariba. Gende nawe tumboza. We Chabiri. Shanga. Nguvuge nyene byagenze kuri mushikanje. Na byagenze gute byagenze ugonye je sindamuzi umuntu. Ntawuzi. Je sindamuzi. Aha nta bintu mwashyizeho ngaho. Nukuri je na kimwe nzi man. Mama yangu je nkaba nzi na kimwe. Nta na kimwe mwashyizeho ngaho. Reka je ndakubona. Nababonye muri bane. Arari cyakoze warabikoze mu gutanga kunyegana uyu musi simva ngaha ubwira nyoka cyumba munini. Yesu. Sindakuzi nukuzi. Najewe simva ngaha. Manya ni wa mwese aje. Oya, je sindakuzi nani reka ahubwo Chabiri wowe uri umusazi mu mutwe. Nyimba wagize senaye ibyo ntundatira jewe. Icyo naho ndakizi. Muri ko muri hakana rero ntumbaze. Simwe rero. Kandi rero birahindutse ubu nyene. Nini kinoro mwese. Tora mutwe. Reka jewe sinja kuri iki kintu neza yo mama. Muramubona.
akazogira ikibazo ni mwebwe je namubahaye n'uwo wanje none gasha cenga ni kwa muzena mere je nanzu ndubaka nani none biragusha mugomba mushiye kurunu nane nigeze nesara none ivyo birakura simpangaje genda kwa nyoko nani njahanya si waje jewe wacu abana nasize bariko banyamazi nenca ndamujana ize muri imenya kumbe rero uze kurondera abandi ufise n'abandi jewe nguyu nta byinshi tuvugana muhera na mubijumba batera none we manyowa wewe ni muvugane jewe nanakimwe nzisha ivyo naje simva ngaha Yesu ico kimenya na ahubwo musigara nepetse abamva ngaha jewe sinigeze ndamuprepara canke ndamwestare wepetse sigara naho niba wese yonde waprepara we musigara ne we nyaruka nyaruka umviriza ingo ngaha umviriza naho wohindura tanganye ko idugana ruguru je simva ngaha jahewe aramaze kuntera reka nawe naho wofata tanganye kukayishira ruguru abantu urinda kuva ngaha nyaruka kuko hata nicara urakicara ku buriro kandi wanyu nani nyaruka mishanzi zana ibintu by'uburova ngo cabiri yabateye inda jesi nigeze ndamwesara sinigeze kora na kimwe ciwanyu hariya kwa nyoko na so wawe bakubonera pana kuza wageka kubyo wegeka kwe nani musura Jesus is Lord. Jenda ko nangunja kamana kona henzwe Oh no. kona henzwe ngabafise amafaranga karani yanjira yetse kamana rukure kwitigira abahungu bu nana ndabo